Kei roto ngā pukapuka pūtea a te kāwanatanga i te whero. Ko te pōturi o te ao ōhanga me te rū whenua i Waitaha ētahi o ngā take i piki ake ai te nama a te kāwanatanga mā te 11 ira kati 1 piriona tāra. Nō Hanakoko tēnei kaupeka o te maramataka, engari kāore āna perehana mā te kāwanatanga i tēnei tau. This year was always going to see the government post the largest deficit in the current cycle. Ko te Minita Tiaki Pūtea e whakapuaki ana i ngā pukapuka kaute a te kāwanatanga. Kei roto a Aotearoa i te whero mā te 15 piriona tāra. Ko marokehia noki te pēke o te kāwanatanga, kua pau kē te moni. Hei tā Bill English, 1.5 piriona tāra te utu mō te rū whenua ki Waitaha. Tērā hoki ētehi atu kaupapa kāore i matakitehia e ngā āpiha penapena pūtea. This forecast deficit is at the outer limits of the government's comfort zone. Engari e ai ki a Mita Ririnui ki te kore he pūtea te kāwanatanga, ko ngā kaupapa Māori katoa ka raru. Ka heke haere te utu mō ngā mahi hauora, ngā mahi mātauranga, ngā mahi hanga kāinga, ngā kerēme, ērā atu momo mahi katoa. Ahakoa te pikinga o te utu tāke hokohoko, kua pakaru tonu te pūkoro a te kāwanatanga. Nā reira te pātai nui, ka pēwhea te kāwanatanga e whakatika ake ai i ngā pukapuka pūtea o te motu? Budget 2011 will reinforce the government's path back to fiscal surplus by 2015-16. Kei te tino hē rawa atu ngā kōrero i whakaputahia rā tēnei kāwanatanga a Bill Ingarihi ki te motu, kei te nāni ki ai, kei te āhua māmā noa iho ngā mahi o tēnei kāwanatanga. Ko te tūmanako o te kāwanatanga kia pai ake ai te kete perehana a Hana Koko a tērā tau. Roihana Nuri, Te Karere.